Yediden yigirminci senesine qadar çıqqan edi. Başta başqa yerde çıqa edi, Puşkin, Puşkina soqağında. 18 senesi bu yerge keçe. Başında Asan Sabri Ayvazov buluna ve bizim aramızda Tair ocamız bar, yani bu mündericesinen mümkün mümkün tanış olmaq onıñ kitabından. Edebiyatımıznıñ da tarihı içün, edebiyatşınaslığımız içün de soñ derece müim bir Menbadır. Devam eteyik. Milletten ğayrı, mında da Qırım gazetası çıqqanını bilemiz. Rusça çıqa edi bu gazeta. 18 senesi pek az ögrenilgen bir mevzu, pek az ögrenilgen. Seit Halil Çapçaqçı onıñ başında edi. Üçünci, üçünci neşir bu Yañı Çolpan gazetası. 23 senesi, jurnal, jurnal Yañı Çolpan, 23 senesi çıqa edi. Başında Mamut Nedim buluna edi. Ablâkim İlmi olsun, Bekir Çobanzade, Mamut Nedim, Gerayba, Bektüre, İpçi, Odabaş, Bayburtlılarnıñ ve daa nice bizim yazıcı-şairlerimizniñ, publitsistlerimizniñ eserleri bu pek müim bir yayında basıla edi. Devam et. A, stop, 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 mında qalay. Demek, üç, üç, eñ azından üç gazeta. Soñ ne ola? Bekir Çobanzademizniñ adreslerinden biridir bu, çünki yigirminci senelerniñ başında Narkomprosnıñ tatar bölümi, bölügi, onıñ reisligi yapqanı, mında yerleşe edi. Yani onıñ, onıñ ofisi, hatta Kantarnaya da. Onıñ ofisi mına bu, kene de aynı bu binada edi. Soñ, 23 senesi mında tatar klubu açıla, meşur Qırım merkeziy tatar klubu bu yer edi. Bütün toplaşuvlar olsun anda, lektsiyalar olsun, pek çoq şeyler mında yapıla. Misal, 28 senesi teatral studiya meydanğa kele, olar mında repetitsiyalarını yapalar, çünki asılda yer balaban, balaban edi. Pek zengin kitaphanesi bar edi ve olarnıñ, onıñ oqucılardan birisi bizim meşur Cengiz Dağcımız edi. Ve añlaşıla nice-nice. Cengiz Dağcığa pek qolay mında, 200 metre, mında on üçünci mektep Karaimskayada, yani beş daqqalıq yol. Tarihı ceetten eñ müim adreslerden. Mında tahtası asılsa, Bilmeyim, nasıl tahta olacaq. Müftiyatnıñ tahtası taqıldı yaqında. Evet, anda da asıldı, amma yalıñız Numan Çelebicihannen bağlı. Mında aytam da, mında bilmeyim. Asan Sabri Ayvazov, Cafer Seydamet, Cengiz Dağcı, Bekir Çobanzadelerniñ er kesine mında, elbette, er kesniñ adlarını mında añmaq kerek. Daa bir adreske keçemiz, devam eteyik. Mına bu yer bugünki Krılova soqağında Qırım ansambli mında repetitsiyalarnı yapa, güzel-güzel balaçıqlar, demek, yetiştirile anda. Şimdi bu azbar nevbettekisini da ber, Natalya oca. Mına baqıñız, asılda azbar balaban, balaban azbar. Mına bu yerde şimdi 20 azbarı edi. 27 senesi açılğan edi mında kinoteatr. Mına bu bina bugüngece atta mesele çezilmedi. Bu, bu bina onıñ evine alâqası barmı, yoqmı, mına bunı çezip olamaymız. Ya da bütünley yañıdan onıñ toprağında, onıñ azbarında quruldı. Amma yanında, amma yanında eñ azından yüz yıllıq bir bina bar. Ola bilir, mına bu İsmail Müftizadeniñ evi işte budır. Bizler içün müim tarafı nedir? Çünki 19 senesi Yañı dünya gazetası mında çıqa. Bilemiz, 18 senesi başlay o Moskvada, ertesi yılı on doquzda köçe mında. Devam etemiz. Müftizadeniñ portreti, bilemiz, Gosdumanıñ deputatlarından, meşur metsenat, soñ derece İsmail Gaspralı kibi ve şimdi ekinci sırada añılacaq Bizim mırzalarımızdan devam etemiz. Yañı dünya, yañı dünya bir qaç yerni deñiştirdi. Demek, Moskvada başlay. Mında bu Subhide, o vaqıt Krılovanıñ adı Kladbişçenskaya edi, soñ Subhi edi. Ne içün? Çünki tamam 19 senesi Subhi Mustafa mında bu gazetanı çıqarıp başlağanı, men eminim, şu sebepten olğan edi, adlandırılğan edi. Soñ, Yañı dünyağa köçe, yañı adreske, mına bu, bu adres. Bu şimdi Lenin soqağında, eskiden Lazarevskaya edi, Romano-germanskaya filologiya yerleşe, KFU-nıñ, bilemiz. İşte bu bina 20 senesinden 34 senesine qadar obkom binası edi. Belkim de Narkomprostan, belkim de Sovnarkomdan şeyden daa müim bir bina. İşler mında çezile edi. Elbette, Yañı dünya da o bir fırqa gazetası, merkeziy qırımtatar gazetası olğanı içün, o da mında çıqa. Mında ve içinde daa bir binaçıq, asılda onnen beraber adresler, bu on birinci bina ve içinde doquz. Şimdi Eşref Şemizadeniñ ve, ve, demek, resmiy malümatqa köre, mında tek Yañı dünya degil de, Yaş quvet de, İlk adım gazetaları, Köz aydın, İleri ve Tırnavuç jurnalları çıqa edi. Pek meraqlı hatıralavlar Eşref Şemizadeniñ buña dair, 27 senesi Rğat Hadır kele buña, demek, bunıñ musafirligine. Olar beraber yazılmay, soqaqnıñ adı yazılmay, binanıñ adı yazılmay, amma o yaza, dey, bu idarehaneleri, redaktsiyaları yerleşken bir yer edi, dey, Rğat Hadırnen, dey, biz, dey, çıqtıq, dey, dey, qarşıdaki şeer parkında, dey, Anda da bir eykel bar edi, bir yer şarı der edi, yer kürresi, bir anda zıncırlarnı qopara bir işçi, yani Yekaterina eykelinden soñ turğan bir eykel edi. Yani iç şübe yoq, bu binadan çıqalar ve oturalar qarşıdaki binada. Devam eteyik. Ve niayet Yañı dünyanen bağlı, ve tek Yañı dünyanen bağlı añlaşıla degil de, başqa gazetalarımaznen de bağlıdır. Bu üçünci. Mına şimdi biz Yañı dünyanıñ esas binası bu binanı bilemiz, Karla Marksa soqağı, bilemiz, Yantar sürekli tam şey, Selkoğa yaqın. Mına bu binanıñ ekinci qatında yerleşe edi, endi otuzıncı seneleriñ soñunda ve cenkke qadar Yañı dünya mında köçe. Arada da belki bir yerde bulunğandır, amma soñki adres bu edi. Misal, Reşid ağa Murad ep onı köstere ediler, evelkilerini olar pek de çoq bilmey ediler. Yañı dünya belli, onı tek redaktorlarnı biz aytacaq olsaq, bilmem, ve anda çalışqanlarnı, Mamut Nedim olsun, Veli Abelev olsun, Amet Özenbaşlı, İsmail Seyfullayev redaktorlıq yaptı, Cebbar Akimov, Celâl Meinov, Asan Sabriayev, İlci, Aqçoqraqlı, Badaninskiyler, aman-aman bütün ziyalılarımız bu gazetanen ya çalıştı, ya da daimiy çalıştı, ya da oña bir alâqası olğan edi. Oldu, devam etemiz. Bu, demek, Yañı dünyanıñ adresleri. Mına bu, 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 bu müessisege keçeyik. Aha, e, bu müessise, Qırım devlet neşriyatı. Qırım devlet neşriyatı yigirminci senelerniñ başında qurula. Bizim İsmail ocamıznıñ güzel bir köstergiçi bar, kitap barmı yoqmı mında körmeyim onı. Biñlernen kitaplar çıqa ve çoqusı şu qırımtatarlar, qırımtatarca çıqqan derslikler olsun, bediy edebiyat, haritalar, otkrıtkalar, işte mında çıqa edi. Belli bir vaqıt Cebbar Akimov bu neşriyatnıñ başında edi. Men topladım bir 20 qadar qırımtatar hadimleriniñ adları. Vaqıt yoq, olarnı şimdi endi oqumacam. Mına, işte bu 34 senesi bu Cebbar ağa, Bu Abdulkerim Cemaledinov, Çobanzadenen beraber oquğan. E, ukazkam yoq, baq. Da. Mına bu yerçikte de Memedulla Üseinov, Gülnar hanımnıñ qartbabası otura, pek böyle müim bir terciman edi. Devam etemiz nevbetteki şeyge. Nu, epimizge tanış olğan teatr binası devamını. Daa eski onıñ bir resimi. Yazıq, şimdi misal Vikipediyanı kiresiñ, qırımtatarlarnıñ anda bir türlü ğaliba bir şeyi olmağan kibi körüne, amma, amma eki truppa çalıştı, yigirminci, otuzıncı ve cenk halinde eki truppa çalışa, rus truppası, qırımtatar truppası. Yani bu bir, mında da tahtaçıqnı asmaq kerek, Ümer Emşilev, Celâl. Celâl İyinovlar ve da Abdulla Letifzadeler studiyada ders bereler, Aqçoqraqlı Badaninskiyler, Veli Abiyevniñ eserleri oynala, İlyas Tarhannıñ eserleri oynala. Elbette, teatr, dramaturgiya soñ derece müim ve mına bu merkezi işte bu, bu edi. Yanından ketsek pek de. Da, ve bularnı. Bu aqta endi aytılğan edi, bu meşur Stuj binası, devam etemiz, Stuj binası. Asan Çergeyev, Asan Çergeyev, Celâl Meinov, Şamil Tohtarğazılar mında oquğan ediler, soñda ders bergen ediler. Stujdan ğayrı, 50 yıl Stuj, ondan soñ Darülmuallimat, ondan soñ doquz yıllıq mektep, meşur Sabriye Recepovalar, Reşit Muratlar ve daa nice, nice Abibulla Udabaşlar direktorlıq yapqan bir yer edi. O da pek müim, 70-80 yıl qadar qırımtatar edebiyatına, medeniyetine, tasiline faqırlar ders bergen yer. Otuzıncı senelerde mında selhozinstitut. keçe, onıñ başında da ilk üç direktor qırımtatarlar ediler. Ve bitti ğaliba. A, pedinstitut. Soñki, soñki. Bu pedinstitut. Bu da pek müim bir ocaqtır, pek müim. Çünki ilmiy araştıran institutı da mında yerleşe edi. Qırımtatar bölügi de mında yerleşe edi. İleride Yunus Demirhalayalar.